di mo pagimunan ti asawam, no di mo kayat ti mailawan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Rabi iti pa nagbiyahe tayo, naggapo iti reunion tayo, Adela. Wen nga rod, sapay makaturturog akon. Ala, isadag mo latan ti ulo iti abagag. Iturog mo bihit. Bakit? Tsak kayat, iturturot ko laangan ah. No kasta nga rod, siya akong tagsanggirit abagan. Anya ka magtang lolito. Ha? Kita anagado tayo a pasaheros. Pagbayanam ka mangay, katawan mo tinagas na. Pagkasawa tamatan. Ay basta, Oh, alas 7 matgaya man iti bigat. Bakit? Nakaloto kan? nalpasan. Urayan ka nga rod a makariing tapno mamigatan. Sige. Sigalatan ti mamigat. Saan nagpaya mabisin? Ah? Wala. Sikat imakam mo. Sige, panawan ka nga rodan. Nay. Pinanawan lang. Lolito, di nakman salsal labahin na kasta. Ha? Magnakakadilat na. Diyak kaya tikas na. Anya? Abay, feeling mo mat, balasan ka. Sasawang matsika. Ibagam laing no di na kay ayatan niya asawam. Naambok mat. Ay, agtal na kami. Agawa am kit di timag na. Amangan numala daw tapay iti maudi a biyahe iti istasyon ti bus. Mabit man laing. Ay ayatan nagkatiwin no saan? Sungbatan nakman. Ay unay kan aya. Kanya ka din day taasal sa ludsudem. Kababain, addata dito'y sidewalk. Itatadatan dito'y balay. Kaya't ko nga amon, noan niya ka di nga agpay so ti parikot musika, Lolito. Siya kumatag sa ludsud kin kay tikasta, Adela. Apay, Kasano? Awan pa'y mariknak nga ayat, kin lailom kanyak. Tinasakit. Kasla pa yun ibain iti kaaduan ti tao. anya? Ibaga man langin kanyak tagpeso, Adela. Ay ayatan nagkadiwin no saan? Anyamot day taas sa ludsud mon, Lolito. Apay, nakikalay saak ayakan ka, no saan ka nga ay ayatan. Saan ka mamatikan ka? Anya? Nay, naibos mo tan diarak. No problem. Ado pa dito ti buti na pare. Dalabiit na panak. Inibos mo tan pare. Di kagda na gumatangak man na. Di oray man no sa gaysa ta bungotin mo iso. Pare, desperado kan samatan. Huh? Anya nga minti parikot mo aya. Agbababawi ag pare Roman. Anang asawa. Hindi na kayatan ni Adela. Ne. Aguray ka man. Inkalay ita ibagam adi na kaayaten. Ipagarup na siguro nga ti kortak pare. Isuan nakikalay sa kanya. Oray hindi na kayayatan. Salpag giti ti kastoy. Ay. Sos. Pare, numabalin la ko maadawatek ti asawa marami daw. Ay, kwa. Kun ko naklang daw pare. Hindi ka man pare. Seryoso tayo tayo. Parikot ko tayo asawa. Na. Ay, sus. Gulay ka man, pare. Gulay ka man. Kasano anak ko na maadi na kay ayaten ti asawa. Anya ti pagkunaan, pare. No ibagagan ka tin rason ko. Matulungan na ka di matlaang pare. Huh? Ay, wala. Iso nga rod akayat ko nga amuan no anya ti gapo ken rason mo, pare. Nana, mabalin abuludot di pagidaddadangan nyo iti danong yaw. Na, apay aya, Adela. Mangipapudotak ko maiti danong tapang banyos ko iti nabartek nga asawa. Na, itaman pa'y ang nagbartag di asawam. Kat sigud matasan nga umininom iti arak. Ay, jak man amo iti day a tao, Nana.
Nagbaliw mo dun. Umaakpay kit din. Oh, amangan mat nga da pagkurkurangam kan kwa na ade mo amo, Adela. Awan mat ti amok, nana. Tararamidag mat ti pagrabang kas asawa. Wenno saan? Amangan mat no adda babae na. Isu akas jay. Ah? Jak mamati nga aramidan kanyak ni Lolito ti kastanan. Kastoy ti aramidam tapno maamuam no ay ayaten na ka ni bakit mo no saan. Ah, anya nga pare. Padasa mapakitaan ni bakit mo. Kampay di, adda balasang akarelasyon mo. Ah, No agselos ni bakit mo ay ayaten na ka. Ay ngam no saan? Saus. Pod no, adi na kay ayaten pare. ne. Mayat day ta nga idea mapare. Ah, kastaman nagpaiso taramidag. Ading, anya ti sapsapulin niya, oh. Ay, kwa manong. Agsapsapol kami iti pagakaran mi apagdagusan. Ah, kastaya, ading. Adda ka di amuyo abakante dito yung amabalin mi apagakaran? Adang, sana dito yung banda, ading. Ala, may kayo isurok ka ta kayo. Sige ading. Gawit akmatan Magamo kayo, no. Kaano kayo nga umakar? Wen manong. Agyaman kami unay kan ka tatinulungan na kami. Awanan yaman na, ading. Pakaragsak ti tumulong. Ay, wen gayam. Mabalin ka di maamuan ti madaydaywanagan mo, ading? Ay, Rosana tinagan ko manong. Lenny mo't tinagan di kadwak abakla. Oh. Ay, siya gayam ni Lolito, ading. Di tala nga banda ti balay mi. Tinasayat. Dumagas kayo pa ya. Ay, saanan manong? Inton maminsanan. Agyaman kami laangan. Sige, da kayo nga rin ti magamo, ading. Angam no kasapulan yung titulong ko. Masitag kailangan kanya ka. Sige, panawan kayo pa. O sige manong, agyaman kami. Nagkapuam, Lolito. Itayan ni Rosana. Asino day ta Rosana? Secret. Apay. Saan ka kadi amap na kanyak? Iso anayonan nakpay? Saan ka anayunan? No di kat sukatan kan. Anya? Di nakman angawin iti kasta si Kalolito. Saan ka nang agawan? Pudno ti bagbagak. Unay lagi din na dela. Kasla, kaya't napayan niya ipaypaysok ti pangisukat kun ko na. Sa bali ti jar na itay kanyakat. Oh, manong Lolito. Si kamot kayam dayta. Nay! Rosana, si kamot gayam. Ay, uwan. Naglinong akbit dito yung waiting shade. Tanay, agarbis mo tan. Wen nga rod. Naimbaglakit din tayin tugot ko ti payong ko. Kat sa dinong iti papanam, Rosana. Ditoy. Sikat ti kayat ko asarakan ko ma. Takayat mi nga mintagpatulong kan ka. No, mabalin, manong. Ay, kat mabalin na, Rosana. Anya day jay? Ay, umay ka nga rodan. Agpayong taadwa. Saan mat ngamin ama kaunag tilugan ditoy? Iso abagkatan min dagiti gamit mi. Ninananura, ti adda ti istora. Kampay day. Kasla, jak nakita ni Nananura. Paiman sa labayag ni Rosana. Amum Adela, nakitak. Adda kinasinarak nila kay mo babae iti waiting shed. Napudaw kan napintas. Ay nanana, amangan mat no saan anila kay ko tinakitam. Isu! Nakitak nga raw, nagkapayong da. Sana sinalabay ti babae. Sigurado ka, Nana Nora? Nilakay ko tinakitam? Wain ko naklangarutan. Makita day jay alalaki. Ang gamnay, di mo ibagbaga asyak tinang ibagakan ka Adela. Wana na, di kagdanag. Kat agyaman na itinaibagam kanya. Dagi jayon, dagi tito. Dagi ting awanan bayin. Payungan na ko
lang. Sana mabasa dawit ko. Wan, sige. Dagi jaytan. Napandan. Surutek ida itinaliman. Adda akong itisamot ka rito. Umay kakit din. Si Kamat, di na kumamot pa ayon Sika talaga. Dagiti awanan bain. Ayop kayo! Anya ti kayat asawan day kayo, Lolito? Sino ti? Adela, apa nga ka dito eh? Siyak ti asawa ni Lolito! Aga-agaw kay ti asawa! Adela, anya ka katin? Di mo'y kalintigan ti babaem! Pangasim! Gawitan! Umaykan! Tatang, tulungan ta ko ba? Dito yakon balayo ang maturog. Ay, agar-aramid kan tumatitibong ti ulom. Ah? Nagkunang amin ay aso katam ti asawam. Hanya nga ita. Sana puno day tatang. Kung naklaeng mat day ah. Kaya't ko la pagsilusin ti asawak. Taapay bait. Ngamin, kasla di na kayayatan ti asawak tatang. Kanayon na mairirita kanyak. No, da kayat ka. Kayat ko tay nalailo kumamot niya asawa. Ken amo na tagselos no ka. Tapno da pakakitaag mo ta. No ay ayatan nagbutlaeng. Ay, dalulito aya. Apay, ti ayat ket maipakita laeng babaan iti kinalailaw. Wano iti pa nagsilaws? Ay, saus. Lulitaw. Laglagi pam da ito'y apagsasaw. Di mo pagsilusen ti asawam, no di mo kaya ti mailawan. Tatang. Ay, anya ka lagi din aya. Kastala ti biyag kahit. Tinapatag. Asa si kaswan na ka itinasaya at ti asawam. Ilutuan na ka. Labaan na dagiti kawas mo. Ken kang runaan ti amay na dapanagtalagnakin ka. Eh, makitak mo't kahit. Banbanyusan na ka pa ini bakit mo numabartag ka. Saan aya? Aday tati mangipakita. Nga ay ayaten na ka ni bakit mo. Siyak ti mangipanagnak. Ngawan ti relasyon da Rosana kilakay mo. Agpaiso ka di ti ibagbagam aging. Wen, nera na laang idi nagkuyog da. Ta nagpatulong kami kinkwana, manang. Ay, napatsin na ko, ma. Kastaya. Ay na. Sorry, ading. Nang runakan ka, Rosana. Kunaklakit din no agpaiso ti bagbaga ti asawa. Ay, pasensya ka mutin, manang. Tinapatag. Nalawlawaganan ti amin. Apay nga imbagam kanyak idi ani Rosana ti kasukat ko. Ay, kat, kung naklaang da dya, bakit? Kaslamat ngamin pudpud no ti panangibagam idi kanyak. Ay, kat, pakawanin na ko na, bakit? Promise, dinton maulit tinaramit ko. Sa kaumisam. Akas ka lamang lukloko. Ha? Maragragsakan ang road, bakit? Ngamin, napanik nakakita niya ay ayatan nakmat gayam. Ay na, agyaman ak, bakit? Kas naibaga kon, nagpaikalay sa ayakan ka, no saan ka ngay ayatan. Wanya road. Hala, pakawanan akon, bakit? Naamiris ko, nagitibidot ko. Kan pakawanan nakmat alakay, no anyaman dagiti nagkurkurangakan ka. Ay ayatan ka, Lolito. Kitjak kayat amapukaw kay tibiyag ko. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Di mo pagimunan ti asawam no di mo kayat ti mailawan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!